paketan dari Indotara. Oke, kita buka. Udah pencet udah bapak pencet udah. Kita kotak. Apa dalamnya isinya ini? Ya tebak. Bom. Hah? Bom. Ini mainan Hasbi. Apa isinya nih? Kupas. Brand dari Orion Indotara. Ini apaan itu? Pretorion. Kita unboxing Orion Steamjet 100. Kita lihat isi dalamannya. Udah. Jangan mana pegang. Lihat isi dalamannya. Ada buku panduan cara pakai dari Indotara. Ini ada waranti card atau kartu garansi. Iya. Udah aja. Ini dari adagannya. Keluarkan satu-satu. Ini ada konektor untuk selang inlet. Ini filter saringan inlet. Apa yang? Kita lihat mesinnya sekarang. Ini selang inletnya, panjangnya ukuran 2 meteran kurang lebih. Ini selang outletnya, panjang ukuran 6 meter kurang lebihnya. Ini sambungan untuk stanggan. Ini tempat buat sabun. Pakai itu apa ya? Terus putih. Buka. Mesin steamnya. Yang mau lah. Apa? Berat umur 10 kiloan, ini berat juga lumayan. Oke. Sekarang kita coba tes. Mau deh, Pak. Iya, iya. Mau. Berapa kayak gitu? Superjet 100 brand dari Orion Indotara. Tutup. Apa sayang? Coba. Sekarang kita coba pasang filternya di bagian inlet.
bahan terbuat dari FPDT PVC ya, plastik. Kita lepas dulu konektor ininya, kita masukkan selangnya sini, kita coba masukkan, kita tekan. Apa? Ini buat Pak Lu. Ini punya Mas selang buat air gitu loh. Kayaknya. Ini masuk ke sini. Kalau kita buka ini, masukkan, kita kunci. Halo Mbak. Enggak mau. Kita sambung selang outletnya. Untuk konektornya sama saja, mau ini yang GAN apa yang ke inletnya. Nah, kita pasang ini. Ada. Cuci tangan. Apa? Kok gatel banget ya? Aku sudah ulet bulu. Kok naknya udah dimatiin. Mana emang mana? Maknya di kamar Pasang. Emang iya, bohong yang gede. Oh, yang kata itu, kenapa harus dulu gue? Hasil itu ya udah dulu. Kirain kan pakai celana. Kalau kena tangan nih kayak gini, sama sendal enggak. Untuk spek di sini terlihat daya listrik 500 watt. Untuk tekanan pressure maksimal 120 bar. Berarti kencang juga ini. Apa untuk Sekarang kita coba nyalakan. Kita sediakan air dulu. Kita bawa ke sini. Ini bisa dicopot. Dan kita coba naik ke sini. Kita nyalakan. Ini ada tombol on off ya. Kita matikan dulu. Kita
bongkarnya. Oke, kita nyalakan. Dan bisa mati otomatis ketika ditutup, mesin otomatis mati. Tekannya kencang sekali. Oke, lumayan juga untuk tekanan pressernya kencang. Mati dia. Oke, lumayan juga untuk tekanan bisa mencapai 120 bar. Di sini ada buat sambungan kuras konektor ini kan, biar agak lebih panjang kita buka ininya. Coba kita buka. Cara membukanya kita putar. Kita sambung di bagian ini. Dan ini kita sambung ke depan. Oke, kita coba. Dan ini untuk tempat sabun. Kita tempat sabun bisa taruh di sini. Menyemprotkan sabun. Nanti kita dalam sini kita isi sabun cair yang sudah tercampur air. Nanti sabun itu akan keluar sendiri. Cukup sekian dari saya untuk kualitas brand Superjet 100 merek Orion. Lumayan kencang juga ternyata semprotannya, dengan harga terjangkau. Lumayan untuk garansi dari brandnya, mendapatkan 1 tahun garansi. Tidak kalah dari merek-merek yang lain. Kualitas Orion juga. Oke, terima kasih. Sekian dari saya.